Nos a kana un trayekto largu di formashon, kana un trayekto largu di informashon, di konsientisashon, i esei a resultá den e kantidat di votonan awe. Bo a verwagt esaki? Bo tabata sa ku e reis ta pèrtá? Bo sa ku e lucha tabata duru? Bon, nos sa ku e lucha tabata duru. Nos a kere si ku un dado momento pueblo boneriano lo tabata mas kla pa un resultado un poko mas amplio, pero mi tin ku realisá i nos hasi un análisis masha lihé mes ku no lubidá ku bo no tin gobièrnu, e gobièrnu aktual tin posibilidatnan muchu mas amplio ku bo tin i mi tin ku bisa e masha abrí pa tur hende komprondé e storia di kompenansianan for e mesa. Awe nos kampaña kosta 3000 dòler na gasolin. That's it. Nos no tabata tin mas fondo pa kore kampaña, al kontrario di otro partido politikonan ku tin muchu mas posibilidat ku nos. Pues nos kampaña tabata hopi riba mensahe, bo mira tambe ku nos kampaña tabata hopi den media, korant, radio, einan nos a hinka nos sèn i nos no hinka sèn pa kumpra voto i bo ta mira tambe ke resultado, por ehempel den Rincon, un bario hopi laga atras, bo ta mira resultado tambe den Ambuana, un bario kaminda ku pobresa ta grandi. Einan ta kaminda ku e partido ku tin gobièrnu a gana grandi i esei ta loke ku mi ta kere netamente ku komunidat boneriano ta asina vulnerabel pa partidonan ku ta duna kos i mi ta kere awor aki gobièrnu òf Boneiru ta kla pa un kambio, Boneiru ta kla pa kada suidadano tin derecho igual na servisio i derecho igual den un bienestar na òrdu kaminda ku mi tin sigur ku si nos logra den gobièrnu e suidadano ta bai tin un derecho di un entrada hustu pa por kumpli ku su nesesidatnan di tur dia, ku ta kas, koriente i kuminda, i naturalmente un bario na òrdu kaminda ku nos tur por biba kontentu ku otro. Den e momentonan aki repartishon di asiento ta tres pa MPB, tres pa Demokrat, tres pa UPB. Ba para duru i ba bisa bo no ta traha ku UPB. Esaki ta nifiká ku bo ta bai sinta na mesa ku Demokrat? Bon, nos tene di palabra, es mas ta komunidat boneriano a pidi nos pa hasi esei, pasobra na momento ku nos a tuma e posishon di lanta un partido polítiko i kuminsá kana den bario, shete di dies kas ku nos tabata pasa ta bisa nos, nos ta willing pa duna bosnan e benefisio di duda, vota pa bosnan, o es mas, nos ta willing pa bai vota, pero ku bosnan no ta bai traha. Ke partido aktual, pues p'esei nos a haña nos obligatoriamente ta tuma e desishon ei, pues e desishon ei ta keda palá, pará, no ta nos a pens'é, ta komunidat boneriano manda nos hasié. Pues na momento ku nos kambia di posishon ei mèt nos a defrodá e kantidat di votonan ku bo a kaba menshoná ei, pues pa nos ta imposibel pa habri mesa di negosiashon pa ku e desishon ku nos a tuma pa traha ku UPB. Nos lo no traha ku UPB, mi ta kere e no ta algo ku ami ta papia, pero ta deseo i rosea di pueblo boneriano. Komo partido ganadó abo ta e promé yamá ori pa bai purba forma e gobièrnu. Bon, nos. Un experiencianan cu e ta bohor y bay asina, pero nos tin experiencia tambe cu otro partidonan por sinta na mesa prome cu bo y crea un bloke y forma un gobierno prome cu bo, ta nan derecho, pero mi ta kere esun cu cu nan por bay forma, cu den e caso cu e partido cu a hinca Boneiru camin ke ta aki mi ta kere nan lo ta mal sirbi pasobra pueblo boneriano lo no ta lo no ta contento, pueblo boneriano papia un palabra aca, un partido ca sali di cero asiento. Un partido ka krea un sistema nobo ku atrobe pueblo boneriano a pidi. Bosnan a pidi mi pa krea un kos nobo. Bosnan a pidi mi pa hiba politika sivilisá i bosnan a duna mi e kantidat di asientonan pa por hiba awero un gobièrnu sivilisá ku por krea un bon bienestar pa Boneiru. Si partido politikonan disidí diferente mi ta kere ta na pueblo boneriano pa aki kuater aña o promé ke esei pa sankshoná e aktitut aki òf mi ta haña e traishon pa ku pueblo boneriano. Bo a papia ku Clark Abraham kaba? Wèl bo sa, mi a kore bai un sitio kaminda ku, por sierto, e persona ei tabata ubiká e mesun kaminda i nos a topa otro. Nèt na momento e promé tres, kuater urnanan a sali ku komo MPB nos a pèrdè tur. Mi tabata hañando e sifrasnan ku nos a kuminsá gana den e otro urnanan i nos a tin sifras tambe sabiendo ku einan MPB lo hasi mion. Nos a papia un ratu i nos no papia awo. Nos tin tres kuater aña ta papia ku otro kaba ku Boneiru mester di politika nobo i m'a yega di papia esei ku UPB tambe. Pero lamentablemente e partido aki no ke mira kambio, tin mesun hendenan ke keda dirigi e partido i hiba politika no sivilisa. Pues mi ta kere ku Demokrat na e momentonan aki ta e partido yama pa nos sinta na mesa kuné i kuminsá papia over di un koalishon i nos ta spera ku nos ta keda kla dentro di poko. Elvis Shinashu, lider politiko. Movimento di Pueblo Boneriano, nos a papia ku neguinanan i e ta mas ku kontentu, manera el a bisa, un partido ku a sali for di sero voto a debutá den elekshon aki na Boneiru i ta piki tres asiento i no esei so pero ta gana e elekshon di Boneiru tambe ku 33 voto di diferensia riba Partido Demokratiko Boneriano ku tambe bo por bisa tabata duru den e elekshon aki. Partido UPB a pèrdè un asiento. Partido UPB tabata tin kuater asiento, e ta kai ku un asiento i e ta bai na tres asiento i el a haña eigenlijk dos asiento mas e restzetel el a bira tres. Esei a keda tambe e repartishon di tres asiento pa MPB, tres asiento pa Partido Demokrat i tres asiento pa UPB.